asignaturang panigaralan tamo ngeni, yapin niya yung araling panlipunan. Mga makapalug kaya katlong markahan week 4 na ipapaliwanag ang pansariling tungkulin sa pangangalaga ng kapaligiran. Kaya riming panigaralan Englisyon din ni asahan ng apakit mo, kebalwan mo kanini, paliwanag lang rin katungkulan mo king pamaningan king kapaligiran. Bilang metong aanak, marapat mo na abaluyo yung pamagmanasakit ang pamanyese kaya katamong kapaligiran. Katungkulan ng bawat meto yung pahalagaan ng kalinisan ang kaayusan ng kapaligiran. Ing kapaligiran, maulagaya, uling marakalya asasaw kaya katamo at ini ing kaya katamong gagalawan. Ing kapaligiran, yapin ing akakita ring matatamo king kinwal bale. Kaya beya king kapaligiran, building, tao, bagay, animal, at ing tanaman at miyaliwaba. Masaya niyang lalawin ing malago at malinis ang kapaligiran. Ing ega na ganang akakita mo king paligid, pinyeda lang kaya katamo pan-ingatan. Anya para manatili ing legwan at kalinisan na nili, dapat tanang kumilos. Ing balang metong kaya katamo at inyang katungkulan at dapat gawan ban-aingatan ing kapaligiran. Makanano tayang pangalagaan ing kaya katamong kapaligiran. Oreni, ting paralan, amalyari mong gawan, ban pangalagaan ing kaya katamong kapaligiran. Maginyang malinis ing komunidad tamo nung gawan nyo na deni. Pamanugse, basura, king ustong piyugsyanan at ali maski nuka rin. Pahuli na nini, panatili tayang malinis ing kaya katamong paligid, nung yugseta mo king hustong datukanan ing kaya katamong basura. Pamangawani king basurang mabubulok, ampong ali mabubulok. Ing pamangawani king basurang mabubulok, ampong ali mabubulok, metong niyang paralan ban mabilis a solusyonan tamo ing problema ning bansa tamo king basura. Pamamulot kareng kalat agyang eya keka ini. King paralan ay ni, aiwasang mipunta kareng estero o kanal ing makakalat a basura ang maging dahilan ning pamagbara na niti. Pamananaman ang pongpamanyese tanaman king paligid. Ing pamananaman ang pongpamanyese tanaman makasaupyo ban apasanting tayo ing kaya katamong kapaligiran. Pamakyabe kareng gagawan o proyekto king pamanyese king kapaligiran. Kalupaning pamananaman ang pongpamanyese kareng tanaman ang pongpun. Importante ing pamananaman pun, makasaupyan ni ban maging malinis ing hangin at aiwasan ing halbog ng mumuran. Pamanugtog tanaman king kaya kayong bale. King paralan ay ni, panatili yebe ang pongsigla ing tanaman na magpasanting king kaya katamong kapaligiran. Pamaniwas king pamanagtal sampaga ang pongbulong kareng tanaman king kapaligiran. Ding sampaga, makasaupla, king pamagpasanting ning kaya katamong kapaligiran. Alila dapat agtalandeti.
Pamanyaw pamaglinis king eskwela ampo king komunidad. King paralan na ini apanatitayang malinis ing kekatamong komunidad, maginyang malwalas akangkit ing kekatamong kapaligiran. Pamanikayat karing pengari na gumamit na lamong eco bag ken pamamalengke at ali plastic bag. King paralan ay ni aiwasan tamo in pamangalat plastic king paligid tamo na maging dahilan ning pamagbara dareng estero ampong sapa. Ali pataklanan ding sese aso o pusa maski nukarin. Ing taklada ding aso o pusa makasira yaking kapaligiran nung taklalaking dalan o maski nukarin. Maginyang mabulok o malango ing paligid. Malyari muring adamusakda ding tao. Pamamalis malanging gulong aldoldo kingke kayong bakuran. King paralan na ini aldoldo apanatilieng malinis ing paligid at aiwasan ding mamalela ding lamok king paligid. Ding paralan areni makasaupla para agampanan ing pansariling katungkulan king pamaningat king kapaligiran. Ding hanggang lelang na ning apong Ginoo king kekatamong kapaligiran, importante la king biyeda ding tao anya dapat tala dening ingatan. Pamagsani. Isulat siya ing gusto nung ing panyalita magpapakit siyang pamaningat king kapaligiran at ali nung aliya magpapakit pamaningat king kapaligiran. Mumunang bilang, iima ng nilabyang basura. Kaduang bilang, inugsene ning anak ing basura na king basurahan. Katlong bilang, may nanaman niyang bayong pun imaya. Kapat a bilang, ginamit siyang lambat ating maragul abusbus itatanggardo king kayang pamanasan. Kalimang bilang, meglinis lang kapaligiran ding anak king eskwela. Kanam a bilang, manugse basura king sapa. Kapitong bilang, dakpan la ning ayok at ikulong la. Kawalong bilang, pikawani ing basurang mabubulok at ali mabubulok. Kasyam a bilang, ingatan at tugtugan la ding tanaman. Kapulong bilang, paluan niya king dutong ing asong tatakla king dalan. Tandanan, deng tao atin lang katungkulan a dapat gawan ban aingat ing kapaligiran. Maski king simpleng paralan makasaup tamo king pamaningat king kapaligiran. Kalupaning pamanugse basura king gustong piyugsyanan at ali maski nukarin. Pamangawani king basurang mabubulok ampong ali mabubulok. Pamamulot kareng kalat agyang eya kay kayni. Pamananaman ampong pamanyese tanaman king paligid. Pamakyabe kareng gagawan o proyekto king pamanyese king kapaligiran, kalupaning pamananaman ampong pamanyese kareng tanaman ampong pun. Pamanugtog tanaman king kaya kayong bali.
Pamaniwas king pamanagtal sampaga, ampong bulong kareng tanaman king kapaligiran. Pamanyaw pamaglinis king eskwela, ampo king komunidad. Pamanikayat kareng pengari na gumamit na lamang eco bag ken pamamalengke at ali plastic bag. Ali pataklanan ding sese aso o pusa maski nukarin. Pamamalis malanging bulong aldoldo king kayong bakuran. Ebalwasyon. Basa ning balang talatag, isulat ing letra ning sagot mo king papel. Bilang 1. Pangamemutot kang pun, nano ing susunod mong gawan. Titik A. Pabren mo nemo. Titik B. Lakwan mo nemo ini. Titik C. Yugselareng mitagan. Titik D. Mananaman kang panibayo. Bilang 2. Pangayaring naglinis king kapaligiran, nukarin mo dapat iugse ing basurang atipon mo. Titik A. Iugse king ilog. Titik B. Iugse king kanal. Titik C. Iugse maski nukarin. Titik D. Iugse king gustong pidukanan. Tatlong bilang. Nanong gawan mo nung ikit me itata mong mandakap animal. Titik A. Sopan ke. Titik B. Eke pansinan. Titik C. Alakong gawan. Titik D. Pakisabyan at sabyan ko kang tatang ko na bawal ing gagawa na. Kapat a bilang. Kabang lalakad ka atin kang ikit akalat king dalan, nanong gawan mo. Titik A. Miwas ko. Titik B. Pulutan ke at yugse king basurahan. Titik C. Alakong gawan. Titik D. Pamyalungan pula. Kalimang bilang. Nanong gawan mo nung ikit me insiping mong bale amay nila basura. Titik A. Pakisabyan ke at sabyan ko kaya na marok kita. Titik B. Pabren ko nemo. Titik C. Mimwa ko kayo. Titik D. Pakyapusan ke. Dakal salamat.